Ogledali si boste dokumentarni film o svetovno znanem umetniku Ulaju. Živim u svijetu u kojem je religija Bog, vjera oružje za masovno uništenje, sirotinja vojska, licemjerje novo poštenje. Živim u svijetu u kojem je Bog talac, okovan u simbole, netrpeljivosti i prijetnje, straha i paranoje. Živim u svijetu u kojem se molitva uslišava, izgovorena na pamet i na vrijeme, onako kako su ih učili da treba, a ne onako kako osjećaju da treba. Vsem moram biti hvaležen za to, ker so samo lepo govorili o meni. Ampak ponavljam, ne bom jim vrnil te usluge, ki so jo naredili meni na poti proti Prešernovi nagradi. Jim ne bom vrnil te usluge zaradi tega, ker sem nehvaležen pes, ki grize v roko, ki ga hrani. Živim Human Reich.